Tamil Nadugi muka ngani masi muka ngajidi fazana chawe. Mahau yenge tauthooga hawai tharak khamen sinba alu hapchalaga thongaga mahau yenge. Masigi nga khungauge. Aigi nga khungauge ngiyo thaugi yamdabida hapaga ko maiji leitharaga sumaina. Tapna maiji tamna leitharaga thau yamdabida ngau. Tapna tamna maiji tharaga thaugi khatang dumingoina hapaga ko. Yam kuiga hawai tharak adagi alu nga atauba thongaga chadabisi fazana kuiga masigi sapthaga tare mayam masigi hinjangi fazana haubanigo hawai tharak ngaga tawa thongaga. Mahizi sauraburina ngaje hapchalaji nga ataubusi ati tin yam tagalida tauris hinjang manam nungsibisi adu hairaga akhoi si mayada thaba he halakpa lambi imphau lai madu lambi je nungtigi manam je heta kangsoi manam nga thongwa manam yen thongwa manam adu jokhoi Manipur gi manam ni ko nam aina dai ma pa yaw ko ji chak lam ba ji lore thum thakchalabnina ngaktang sawange mai leitharaga go aduga minute amani sawallaga yarani chaksu lamani yadrabani tawrese yarani manamji yam nusire enjangge thangdaba yarani ngadi fazale ya misi potana leirano saja hapchalaro ne chakira chak mamang kuina phamma leibu tale saja haptharo chak lamani yadreba ngaje laukhatpa horage hinjang manamdi fazale sina hawai tharak mahu gaji chadab kuile sarase mayam chaba horage